Oi, kamu bisa dak cak ini? Ah, mudah itu, Pak. Cak mano, eh? Iya, Pade lah biso. Cak ini, Pak, eh? Be, biso, Dom. Cak ini nah, Del. Ajari, Dom. Pertamo-tamo tangan kau cak ini. Habis itu tempeli di dagu. Baru naik ke pocok. Ye, aku biso. Alah, trik mudah itu. Kamu biso dak bikin gigi dinosaurus? Cak mano caro bikinnyo? Cak ini nah. Nah, gigi dinosaurus. Be, hebat nian ape? Aku tahu caronyo. Tangan dicak inike, habis itu dikepel. Cak ini kan ape? Iyo, eh, mudah nian. Ado trik tangan yang agak susah. Cak mano? Minggir dulu kamu tuh, sambil duduk soalnyo. Awas.